Palju kell on? 5 enne. Mis siis arvad? Liigutu oma perset siis. Arvad, et ma siin Uberit kusitsin vahtida, jah? Kurat, viimu asjad autosse. Mölise nii palju. Kurat, ka siis või? Putsed sa siin mind ei usada? Tõmba lahvi, maga auto sedasi. Mida perset? Tõest ei tea. Kurat, ma olen kõik majaomanik. Sulle tähtsam või? Sul ees seljas või? No kurat, võtaks pae su poeg, no! Ma palun kõik! Gay person!